sudah dimilehon honian, oh Tuhan debata. Marhite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni todi porbadia, na tumopalangit dohot tanoon. Amen. Ay ibana hapatean, jala parmulaan di nasana adong, natamado ibana, di na tinugihon na torop anak tuhasangapon, padenggaton, sun iddu ni hanguluan nasida, marhite-hite haporsuhon, haleluya, martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargugu naso hatu dosan, namadok mauliate do hami tuho, ala dipapatar ho dohot tuak kasih pelebegu anakmu Tuhan Yesus Kristus. Saya si maroham, saya payan madihami ro di pinok parnami, barita naulii, jala pararat matu saluhut bangso, asa bisar sodang ni hasangapommi, dohot diakana hudul di hahulomon, dohot nalilingguman ni hamatean, marhite-hite anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Hatani debata turpuk sipa husoron dero hatta di partangiang hatta bornginon tersurat di Yesaya 55 ayat 10 sahat tu ayat 10 tolu. Yesaya 55 ayat 10 sahat tu ayat 10 tolu tajahama margati soring. Ai songon hadadabuni udan dohot abulas sial langit, jala dada mulak buti itu sih, da jolo dibornohi tanawi jala dipagabe. Asamar tuburi jala dilehon boni tuhalak panabur, dohot roti tuhalak namangaton. Songonido hataki naruar siapa mengaku, dang mulak buti itu au, iko bayanon nado laumaniru hakku, jala majari tunahu tongos. Ai ikut di bagasan lasni roha hamu borhat, jala di bagasan hadameon hamu pataruon. Pangiaran ni akka dolok dohot robian suarana, marolopolop di jolomuna, jala nasahau di lalang, martopap-topap tangan. Sikak ni tada-tada tubuh masak pinur, jala sikak ni latong tubuh ma bunga khusus. Ima bain barita di gorni Jahoba, bahet tada saliling-lilingna naso olo habar. Ido sahatna, martua doakan atu mangihon hatan di debata, jala na opya-opsa. Amen.
Asini roha madihamu dohot dame nasia debata amata, dohot nasian Kristus Jesus Tuhatai. Amin. Horas madihita saluhutna, horas manang dihamu, damang inang nang sudi keluarga natongon, maddohoti pertangyangata, marhiti live streaming. Hatani debata, nagabi turpuk jamita di pertangyangota di Bornginon, imana tersurat di Evangelium Matius, bedu 10 mamuka maisyan ayat 10 satu ayat 20. Hujahau matuhita tanyo kamu mahatani debata. Ope tanyo kamu maupama taringot tupan abori. Tuganup no bigi hata harajaoni anggo sodiatusi. Rodo parjahati mangarapasi nasinabur hot turohanai. Ima nasinabur hon tudalani. Alai nasinabur hot tunabatuon. Ima no bigi hatai. Gabi mandigor lasma rohana majakon. Alai dang marurat di bagasar rohana. Parsatokina doibana. Ai pitor targasip do rohana dina songgop hapor suhon. Manang pangaleleon siala hatai. Alai anggo nasinabur hon tu parsihupiani. Ima no bigi hatai. Gabe pakol sohonna diakka na dihasyanganon. Dohot hamoraon si pangasi ido mamisati hatai. Jadi dang saut marparbue. Alai anggo na sinaburhot tutano na denggani. Ido na ubegi hatai. Jala diatusi. Lausido na saut marparbue. Ia parbuena 100 lopit do na deba. Ono 10 lopit do na deba. 30 lopit anggo na deba. Ido ianggo sahatna. Dihamudongan sahapor siyaw di bagasan Kristus Jesus. Saliling makubasi Tuhan Jesus. Sada nasay toktong adong disaluhut pakubasyon na ima mangajari akka sisean nang akka halak naro tu ibana. Godang niyan pakubasyon ni Tuhan Jesus. Isarani pamalum na marsahit. Isarani mangaleom mangan akan namali, paheheon akan namate, dot mapatupahon akatada halongangan. Alay, naing takas idota, iya situhun ni ulaw ni Tuhan Jesus, ima asa ganup halak narotu ibana, jala ganup akasisian na maboto jala takas mangatusi ahado nanaing si ajaroni ima taringot tu harazaon ni debata. Jala harazaon ni debata diajari Jesus jot-jot marhiti aka upama. Lausima na pinatuduhon ni turpukot tu hita taringot tu upama manabur boni. Didok Molotazaharo panisian ayat sada sahatu ayat sia adong opat hadabuan ni bonii jala nga yakin duau nga piga-piga halinian tabigi nga piga-piga halinian tajaha taringot tutur pukon alani moloholan majaha sabing pehitan yan tajahasian ayat sada sahatu ayat 20 tuluon takas do tabuto tujuan ni upamon. Tujuannya hanyalah mengajak setiap pembaca teks ini untuk boleh menuju tanah yang keempat. Ima tano na nadinggan tano nanapu. Gobaran ni boni di son ima hatani di bata. Nama dabur boni ima Jesus sendiri di bata dohot akka sisianna dohot akka parjamita na di portibion. Ia gobaran ni hadabuan ni boni ima gobaran parrohaon ni jolma atau hati manusia. Adong opat
digobarhon turpukot tu hita na perjulu ima di tano di pinggir dalan. Itu na perjulu di pinggir dalan. Goarna pe di pinggir dalan nanti. Ketika bibit itu terjatuh di pinggir jalan, kalau nggak dipijak orang, dilindas ban. Alani dang sangat tubuh boni ini. Ala di Simadebu di DG Halak merodang dilindas ban. Amma parrohaun ni zol mana perjolo di nama nangihon hatani di bata. Songon ruas ni HKBP hita nomotikna 2 hari seminggu tatangi do jamita dai do itu tahe nomotikna di jamita minggu dohot jamita pertaniangan nuaing ngaboi tiap hari itu kan di sidungo hita tertabu empota buka YouTube sudah banyak bahkan di setiap grup WA yang ada di handphone kita, setiap paginya itu berisi firman Tuhan. Alani tatak kasih jo, bohado, hita, songon na di pinggir dalanot do parrohauta, molo didok na kaning de 10 walui, ope tangyo kauma upama taringot tu panabor de 10 sia didok tuganup no begi hata harazauni anggo sodia tusi rodo parjati mangarapas na sinabur hotu rohanai ima na sinabur hotu deleni. Artinya tipe orang yang pertama untuk mendengarkan firman, untuk mendengarkan khotbah adalah tipe yang tidak mau mendengar. Moluna jolo didok masuk telinga kiri, keluar telinga kanan. Tabudupi, pasti adong na tinggal. Alayon, neng masuk telinga kiri, masih di gerbangnya, sudah mantul lagi. Nggak masuk sama sekali. Ini tipe orang yang pertama dalam mendengarkan firman Tuhan. Kemudian tipe orang yang kedua di ayat 20. Alai, na sinabur hotu na batuon goar na pinabatuon ade tano na barbatu-batu dia do gumodang tahe tano na manang batuna molo dido tano na barbatu-batu dia do gumodang tano na manang batuna pasti do batuna nong godang ala otik tano nai tubuh donian boni alai dung ro mataniari Peter Melos didok nakaning alai dang marurat di bagasar rohana para satokina doibana ay pitor targasip do rohana dina songgop hapor suhon manang pangaleleon siala hatai digobarhon tipe orang yang kedua di sini ketika dia mendengarkan firman Tuhan, ketika dia mendengarkan khotbah, pitorlas rohana. Dia langsung bersuka cita. Di BG imana hatani di bata. Alai dung salpu di BG imanai di siroa kahapor suhon pitor melos muse, mago muse hata ni di batai. Ini tipe yang kedua. Gobaranna sering didok tano na batuonon rohani zolma na pitorlas majakon hatani di bata alai di siroha proson pitor melos didok maon semangat air soda tabu turu tahi air soda takasul tabu air soda isarani dang na gabi madok merek au isarani Coca-Cola. Molo pitor tersebut honi tu galas. Nita. Sodanya pasti langsung ke atas seolah-olah langsung penuh gelas itu. Tetapi lama kelamaan buihnya semakin menghilang
Habe sapiltek do isini gelasi. Seperti itulah gambaran yang kedua ini. Parrohaon na pardua honon. Di parjolonai semangat dia ni mana lasia rohana. Roi bana marminggu tu gereja. Berpakaian rapi. Kemudian mendengarkan firman Tuhan dengan penuh sukacita. Alai, dung mula kimana siya gereja. Dang lewat dope gerbang ni gereja. Ala sukot mobil di ibana. Tu mobil ni halak. Pitor. Emosi imana. Mobil ni sedon. Basa isukoti mobil ho. Atau contoh yang lain. Ketika dia pulang gereja. Dia bersemangat tadi sudah mendengarkan firman Tuhan. Lau manasida tu restoran. Untuk makan bersama dengan keluarga. Hanya karena pelayan di restoran itu lama memberikan pesanannya. Seperti kesetanan dia emosi-emosi. Ini restoran apaan sih? Mengapa seperti itu? Omma gebaran na pedua hon parwan di zolmai. Dinamanangi hon hatani di mata. Awalnya dia begitu senang. Tetapi ketika ada kesulitan, hilang hatani di batai. Dongi gebaran na petuluhon. Didok ditano na gok si hupi atau semak duri. Memang tumbuh do bonii. Tetapi karena berbarengan tumbuhnya dengan semak duri itu dan semak duri itu lebih banyak daripada benih yang ditanam itu. Akhirnya mati do boni. Digambar dia 22. Alai anggona sinaburhon tu parsihupiani. Ima nau begi hatai. Gabe pakol sohonna diakana di hasyanganon. Dohot hamoraon si pangasido mami sati hatai. Jadi dang saut marperbue. Dia mendengarkan firman Tuhan. Dia menerima firman itu. Tetapi hanya karena apa yang ada di dunia ini, firman itu hilang. Holan alani akka hamaolon, holan alani akka hamoraon, akka jabatan, gebi mago hatai. Ini gambaran yang ketiga. Jala gambaran parrohal nizol manapo paton ima boni natubu ditano nadenggan. Molo husuk kutu akaina, kebetulan godang akaina di son. Adong dohita na sedang fokus untuk menanam bunga aglonema. Bunga aglonema do manang na janda bolong. Ano na yang teh na tren? Aglonema yang berwarna merah itu apa sih namanya? Itu teh aglonema hadi. Itu kan? Tiki dijabu inokku saido. Dia fokus untuk merawat itu. Moloneng manuan bunga hamu. Di tano na songo dia dipilih tomona. Tano di pinggir dalam debek kamu. Di batu do. Di semak belukar do. Atau tanah humus. Tanah humus, tanah yang sudah jadi, yang sudah dipupuki terlebih dahulu. Di tanah nadi do teh. Pasti di tanah yang baik, penuh dengan pupuk. Tanah humus. Asa boha. Karena tujuan dari sang penanam bunga itu adalah bohama asa bertumbuh segar. Ketika aku bangun pagi, ku buka pintu rumahku, kulihat bungaku segar bertumbuh. Las rohana. Kemudian asa marbunga, marparbue na sinuani. Dan inilah gobaran na papaton.
tano nadinggan, tano nanapu. Didok nakaning marparbuedo bonii. Ini yang menarik. Siat turpuk tahun. Adong 100 lopit. Adong nadiba 60 lopit. Nadiba nai tolu puluh lopit. Jadi marhite turpukon ala nang biasa jala sering tatangi honon, pastinya kita memilih tanah nadinggan, pasti. Pasti sudido hita na manangi hod jamiton naeng manian parrohakon dinalaho majalo hatani di mata ima gobaran tano napo patoni tano nadinggan tano nanapu. Alay mari kita cek and recheck dulu. Itulah tujuannya firman ini sebenarnya. Kita diajak untuk mengkoreksi hati kita pribadi lepas pribadi. Sudah di tahap yang mana kita? Di tanah nasongo dia duhita. Opak gobaranon. Molo salelengon. Songon tano na di pinggir dalan hidup hita, maka beranjaklah dari situ. Karena benih itu tidak akan pernah tumbuh ketika engkau masih berada di tanah yang di pinggir jalan. Firman Tuhan itu tidak akan pernah bertumbuh. Molo songon gobaran ni tano na di pinggir dalan hidup. Mari beranjak. Ambil satu level tutano na batuom majo. Unang pitor tutano na dinggani. Molo sonari posisita di tano na batuon, mari beranjak lagi. Tutano na gok sihupi. Alay, molo nga di tano na gok sihupi hita. Ida wang padita. Molo hamin waeng di na nomor tolido pe. Utangi kami do hatani di mata. Bertumbuh dunian. Aledang marparbu hidupi. Ima alaniaka godaan-godaan di portibio namang. Nah, mari kita sama-sama belajar. Mari kita sama-sama beranjak. Untuk boleh sampai ke titik keempat. Tano dadinggani. Lumobi di tahunon. Marhite seksi marturia akan mengadakan gemar baca Alkitab bagi kita. Setahun ini. Dan direncanakan itu kalau nggak salah masih perjanjian lama dulu amang ya. Masih perjanjian lama dulu dalam tahun ini. Melalui seksi marturia kita. Seksi zendik. Ya. Mari. Agar kita boleh beranjak. Dan sampai akhirnya tutano na dinggani. Alam mo lo tabereng di tano na dinggan, adong do si hupi, adong do tehe semak belukar, manang na semak duri di tano dinggan, adong. Ya, itu juga harus kita ingat. Meskipun tanah itu tanah yang baik, yang berpupuk, tapi belum tentu tanah itu tidak memiliki semak duri, tidak memiliki batu. Ya, itu yang kita ingat. Oh, mang, toktong di mana Yunatan di bata. Toktong doa turus bergereja. Alay buasa ikon sonon huay. Buasa dong hamolon. Sebaik-baiknya tanah itu. Pasti akan ada batunya. Pasti akan tumbuh juga duri ataupun rumput. Itu kan kainang. Saya rasa sekali seminggu minimal kalian mencabuti rumput di pot bunga aglonema itu. Betul? Betul. Memotongi daunnya yang sudah layu. Oleh sebab itu, jangan pikir karena kita sudah masuk di tipe keempat tanah yang baik ini, jangan dong besi hupi. Tidak ada lagi semak duri, tidak ada lagi batu. Pasti ada.
ido ubahen didok nakaning, tumbuh benih itu, kemudian berbuah. Dinadeba adong ma 100 lopit per buena. Dinadeba adong ma 60 lopit. Dinadeba nari adok 30 lopit. Artinya Tuhan tidak mewajibkan kita harus 100 kali lipat berbuah. Firman itu daun. Ini dia yang luar biasa. Oleh karena itu, setiap pribadi lepas pribadi berbeda cara menangkap firman. Berbeda cara menerima firman. Dan berbeda buah firman itu di dalam kehidupannya. Dan ikon sarupa. Ya mungkin kita masih di 30 lopit. Karena ada batu-batu, singkirkan batu itu. Ya mungkin kita masih di 40 lopit, cek dulu. Atau sudah banyak rumput atau semak duri di situ, buang. Masuk ke 50 lopit, bereng. Apakah ada hama yang hendak mematikan benih itu? Singkirkan. Ido nana yang dohonon itu pukot tuhita. Asana yang manian saluhut halak na porsea parrohonna dinalaho majakon hatani di bata songo barat tano nanapui. Meskipun banyak godaan, meskipun banyak tantangan, meskipun banyak yang berusaha untuk menghentikan pertumbuhan firman Tuhan itu, tetapi tetaplah bertahan. Karena apa? Karena ketika benih itu sudah tumbuh di tanah yang begitu baik, tanah yang sudah berpupuk, maka akarnya juga akan mencengkram, kuat. Jadi segudang-gudang niya hape akabatu di simananga dangoloy. Sekeras-kerasnya angin, dia tidak akan tumbang karena akarnya sudah menancap baik di tanah itu. Songoni mahita. Asa dinamanangihon hatani di mata. Dakola gabi pananginangi hita. Alay. Doho mahita gabi siulahon hatai, jalamar hiti hatai, taparbue humma parbue nadinggan. Buah firman itu adalah perbuatan baik yang digambarkan dengan buah-buah roh itu. Alani dia mau kamang, dia mau kainang. Mari bersama-sama kita. Au pedang nahudok nang di tanonan buah. Tetapi mari bersama-sama menuju tano nadinggani. Rapita asa taatusi jala marparbui hatani di bata di parngulota marhiti aka parulota marhiti aka pabahenan nang aka pakateota di boto halak kita tadado marparbui hatani di bata dingoluna. Unang atong ringgas beribadah, alai ringgas muse marbada, jangan. Ya, itu jangan. Itu sama saja kita di tanona parjului. Tetapi marhite haringgasotai beribadah, haringgasotai manangihon hatani di bata dari damai diganu parngoluata. Di bata mendongani hita, jala masu-masu hita, mangulahon hata ni di bata. Amin martangi yang mahita. Mulai itu hati hatam naung menungguli rohanami taringon tu parrohau ni zolma dinalaho majalo doh manangihon hatam nabadiyai digobar hotu haji sudah tuhami opat hadabuan ni boni jalan marhiti hatam mangarahok kami asaboy hami sangat tu tano na dinggani tano na napu asa dinarahutangyo kami hatam hujako kami mai di bagas alas ni roha
Jalahu tusi hami hatami marhite haborsion nami. Jala marparbui hatami diganup gulmit ni ngolo nami. Pergugui hami ale Tuhan marhite todim to di porbadiei. Asa tarulah kami hatami. Asa unak kula naman nanginangi hami di hatam. Alay gabi doho maami sulaw katam. Manang di dia pihami. Jala manang aha pinahula hami. Dia siyang anon. Asa saluho jol mama boto. Iya hatam. Ima maparbuehon ulaon na dinggan. Asa saluho taruli pasu-pasu dohot ulaon na dinggan marhite hatami. Atau ngale Tuhan mau leate madiho nang mga leho tiki di hami di bornginon. Boyu batu bahami pertangyangan wik di gerizaon. Nang songoni tuaka amanami inanami nama dohoti pertangyanganon marhite live streaming. Homa toktong mamasu-masu ruas ni huriam. Mamuka siyan danak sekolah minggu. Sahatu na tua-tua nami lansia. Lehonon muhahi pason. Lehonon muhagogon, ramoti nasa ulaon namin na maragami. Huhu patao hami ale Tuhan. Asa toktong tao hami makamulateo dengan ibasam. Diganup nasa ulaon nami. Ale Tuhan mual ni hami pason hama malum. Utangnya ko kami dole Tuhan siyan unduk dot serep ni rohanami saluhut ruas ni huriam nang parhaladom. Natongod dope di bagasan hagaleon dohot parsahiton. Humatoktong mamasu-masu ka ubat ng pangubation. Mamasu-masu si panganon dot sinumon. Makorhon hamamalom tuy. Tu saluhut hamarsahit. Lumoy male Tuhan tunapaso mamang situan ay borho. Humatoktong na mga leon hagugon. Jala ramoti le Tuhan seluruh tindakan medis ng leon tunasida. Asamarhitei. Taruli hama malum not hai pason na posomi. Bui tungolu siapari. Parguguam mo le Tuhan inang not keluarga di na marawat dot majaga amanami. Asa toktong olo pasato diri na tuho. Asa toktong di bagasan haporseon na mangulu. Along do pakirimon siyako. Atong ale Tuhan. Molutung adong. Ditong-atongan ni Huriam. Na di bagasan si taonon, arsak ni roha, apuli perguguam marhite to dimi. Dalaleo tu na sida le Tuhan pakirimon na mangulo. Asa unang madabu na sida tu padilian, alay asa hot haporsyon na toktong mangido tuho, jala marhaporusan holat tuho. Molotong pele Tuhan sa kinari mardumusira kami si kerijamon. Iring-iring lakan nami pataru hami sahat tu jabu nami pajupang dot keluarga di bagasat dami nasiako. Urajumi hami adole Tuhan pardosa na godang do hami. Urasi saluhut haduson nami. Asa talub hami gabi haworan ni pasum-pasum. Dala talub hami mangulaon hatam maparbuehon ulaon na denggani. Marhiti Kristus Jesus supasat hami tangyang namion. Amen. Non mengaradi ma sibuan tangyang pangodianon ima amang situa RJ Manalu. Ilu di
Martang yang maita, ali di bata Jahuba na hutadahami di bagasan gorenak mo Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Maulia tema di pasahat rohanami toho di bagasan bornginon. Allahu pakilalahu kami do asido tolong ni roham. Napapungho kami di bagasan joromon rosya ninganan nabibi. Lau tu mangihon hatam nabadiai. Soksong ninang amanami dot ina nami na ditongan ni jabuna. Payuti hut pertangyangan namion. Hupasa tami mau lihat toho alanok sahat tolhas barita nauli. Nong pinasahat inda posomi di tonga-tonga nami. Baik me Tuhan kami maparbue di ngulu nami. Asa uhang lo kami hatami. Di nama dalani da ngulu nami dope hami siapari. Tutik-tiki na naing roh. Pos dorohan nami dihuale Tuhan. Moloho madongani hami. Moloho masu-masu hami. Dan tagamon hurangan hami. Moliate manang dihuale Tuhan. Alau pakilalau kami do asinurham dot pasu-pasum na kujalo hami. Manipat sadarion. Tung meragam akka pasu-pasum na kujalo hami. Tarlumubi may hahipason ni daging nong tolhas di ganupami marsada-sada. Nang tuakari namang iyo pe Tuhan, tuho mahupasat tami daging naktoti nami. Homa mga rajaya ate-ate nami, jala homa manugu hami di perdalanan ningulo nami di Portibion. Hupasat tami matuho salhut na ruas ni uriam hakayopi di puksada. Pasu-pasu hami salut na Tuhan, dohot akan naniulan ni tangan nami, asamar perbuina dinggan ni makorholas ni roha di hami ale Tuhan, jala tau hasangabo manang di guarmu, sudi pangulon nami na di Portibion. Secara khusus mangido hami tuho ale Tuhan, dia kadongan nami na marsahit, nang di rumah sakit, nang di tongani jabu nabi ale Tuhan. Pos dorohan nami, gajang do tangan mulo mama sumasu nasida saluhutna. Asa hisar jala hipas nasida. Tanggal sahit sopamoton nasida le Tuhan. Asa tung bertabat balas ni roha nasida nang los roh ni hanami Tuhan. Boy marpungu hami ditikina mamuji pasangapon guarmu di tonga-tonga ni joromon. Tuhan nami jala di batan nami. Tung meragam dosi pagidon nami Tuhali Tuhan. Alay tedik do saluhut nay di jolom. Atong pasahat matuhami pasu-pasumi hobar tuasi dot lo mani roham. Pardusa nagudang duhami li Tuhan. Daktagamos sugudang hasalan nami di bagasa sedaryon. Nang mata nami, nang pat nami. Sudi tehe marsala do di hadapanmu. Alani li Tuhan, naro mahami tuas ni rohami ya Tuhan. Ay takas dubo to hami ubal gada holong ni roham sirimasmu. Mapurus mahami tuas ni rohami. Marpamuati maroham dia kadusa pangalioson nami. Asa tamahami majolo asi do tolong ni roham. Atong jalo matang yang namin oleh Tuhan. Nahu bahasa tami. Walan mga sahon gor ni anakmu. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Dina maredde hita, tasa patapasaha ma peliata na muli duadupan ni debata. Jesus,
martangi aku mapeliat tau todo pandiri bata martangi yang mahita. Ale di bata manami na di banua gijang, hodo haroruan ni saluhut silion lehon nadinggan doho nasoli basa namuli utus. Kupasat hami masian na nilihom itu hami pilihan nami tuho. Sa ijalo may gabi uap na hucus di jolong. Pasupansu may jala ramoti, asa huparhasya kami pilihanon. Pati bulhon harazam mo di tonga-tonga ni huriam do di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite to dim. Asalam hutada hami godang ni sileon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen rak mahita mangidoho di tangiang ali amanami. Ale amanami na di banua gijang. Saip norpadia magkuarm. Say Roma harazom. Say saut malomoni roham di banua tongon songon na di banua gijang. Lehom matuhami sa darion hangulua siya pare. Say samarusa nami songo panesa nami. Di dusa ni dongan na mardusa Tuhan. Una kami to giyo to pangucunan. Palua mahami siya pangago. Hay horo na puna harajaon. Dot hagugoon. Rodia sangapos saliling nililing na. Asini rohan itu hata Jesus Kristus. Dot holong ni rohani di bata ama. Dohot parsoran nito di perbadia memadongan ni hamu rodi saliling ni liling na. Amen. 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 Di hamuros ni huriata, kami saluhut na martugas di partagengon pasahatot tuhita, di batama madongan ni hamu, rak mahita gabitano nanapu, marpabuehon ulaon naringgan, horas madihita.